IFM News. IFM News. IFM News. Sports. Kalpasan iti balaygi ti alas Pilipinas Women makipagpaset ti mauawagan nga si Pons tandem nga isuda si Rondina ken Bernadette Pons ang makipagpaset iti FIVB World Beach Pro Tour Futures ijay Busan, South Korea. Direkta digiti dua iti main draw kas bilang third seed kalpasan iti panakayukor iti gold a medalya iti naglabas at 2025 Thailand SEA Games ken silver medal iti AVC Beach Tour Pingtong Open iti laing Hulyo. Malagi pa napadayawan diti dua kas Fans Choice Women's Beach Volleyball Team iti AVC Gala Awards. Gandaten da Rondina ken Pons sa martapan ti silver medal finish iti alas women iti kalipas nga 2026 CV Cup. Kabayatan na malaksid iti si Pons irepresentar pa iti Pilipinas iti nasao a torneo ti tandem da Dij Rodriguez, Jen Eslapor, ken Kylem Progela, Sofia Pagara at dumalan iti qualification stage tapno may raman iti main tournament. Ti torneo ket mangrugi tangal daw Agosto 13 agingga 16. Para iti IFM Sports, dahil ni Idol Joey C. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Sports.